Мон Италмас, юг-юг пишто. Мон Унябей, чаль дыр тӧлӟо. Мон Инмар кыз, ноку уг кыз. Мон сьӧд чабей, вӧл-вӧл, чебер. Мон, мон, мон лек йӧны, шыме потто. Куштэм пуны ӝож нискето. Мон тылошмес, шуак пушто. Мон сьӧд люкмес, сьӧрам кыско. Я кин но мон? Инмар, шайтан, соиз но вань, таиз но вань. Мон сьӧлыктэм, мон сьӧлыко, мон бурдъёстэм. Ӧвӧл, бурдо. И эшшо одӥгзэ лыдӟом-а, мар-а? Кудзэ ке но, кудзэ ке но. Эн пыкылы, анай. Тон ялан шуылӥд: нылы, ноку эн бӧрд тушмонъёсыд азьын. Вождэ эн вай, ӧз пӧрмылы, анай. Тон визьмалляд, ваче вуонъёсын тон палэнскы гинэ, эн быдты кужымдэ юнме. Ӧй быгаты, анай. Эшшо на ватсалляд: эн быръы дыгыри сюрес, секыт пыр потыса, вань тазалык куашка. Ӧй кылзӥськы, анай. Анай, эн пыкылы йӧнтэм нылдэ, азьвыл ик со шӧдӥз ваньзэ, но сюлэмыз ӧз кылзы йырвизьзэ. Бӧрысь анай музэм визьман понна нылпиоссэ.